Ko mufise Nivyo, umushikiranganje ajejwe ivy'inyubako yaravuze yuko ivyerekeye isanurwa ry'irya soko ngo biri mu minwe ngo y'abagwizatunga, ariko twebwe mw'ishirahamwe Olucome nta cizere tubifitiye, kuko ivyo bintu bimaze kuvugwa ngira ngo incuro zirenga zitatu leta y'u Burundi ari ibishikiriza. Baravuze yuko iryo ntuzi izosanurwa n'ishirahamwe ry'amabanke akorera ngaha mu Burundi. Ivyo vyose nta n'umwe yigeze abona n'ikirazira. Vyaravuzwe yuko hari ishirahamwe ry'umu bashinwa cyo bita Société Sino Afrique rizobigira, ariko twasanze harimwo ibintu bimeze nk'amanyanga, kuko uyu mu yahora ari ambasaderi ari kumwe n'umupfasoni wiwe w'umushinwa, amahera berekanye ngira ngo ntiyari kubaka n'isoko yo mu Kinama. Murumva rero yuko ivyo bintu vyagiye birajamwo amanyanga menshi. Nico gituma rero ishirahamwe Olucome idashobora kwizigira na gato ibi vyashikirijwe n'uwo mushikiranganje. Niyerekane les mécanismes, la planification y'ingene iyo soko izokubakwa. Wowe rero kuvuga amajambo gusa, turazi neza ko muri kahise nyene iryo shirahamwe hari bambe iyo soko nkuru bavuga ishirahamwe Toyota Burundi ko ryagomba naryo nyene kuyubaka, harabamwo impari kuko harimwo vya bindi vyitwa amakomisiyo. Rero birateba birasendwa, bica bijaho. Urumva abandi nabo ubu naho bavuga ngo biri mu minwe y'abagwizatunga. Abagwizatunga bande? Ni bande? Bazobaka ryari? Amafaranga ngahe? Nibavyerekane. Rero umushikiranganji navuge ido nido ry'ingene iyo soko izokubakwa n'ikiringo izokubakirwako, izotangurirwako, même n'imisi izomara, kuko bapfa kuvuga gusa amajambo, nta bikorwa tubona. Dusabye rero dushimitse ko uwosubira kuvuga serukira leta y'u Burundi yokwerekana ico bita la planification, kuko ivyo bivugwa n'ibikorwa tubona ko bidasa. Mu Burundi bishinga kuvuga, mugabo gukora ugasanga ntawe bisa bisana. Wavuga ari wavuga ngo Barundi ngo bishinga, Ngo bagisumba ikivi. Ibintu bavuga ngo ikiyago gisumba ikivi, bishinga ibiyago aho gukora. Rero urumva rero dusabye yuko leta y'u Burundi yotangura kwerekana planification aho gutangura kuvuga ivyo bazoyubaka batavuga n'ingene bazoyubaka.